Malawi Brief. Tsopano tikupasirani nkhani madzulo pa TTV lero pa 10 December 2025. Khalani pomwepo. Mu nkhani yathu yoyamba, bungwe la EU lati ngakhale panali zovuta zina monga kagwiritsidwe ntchito ka makompyuta, zisankho zimene zinachitika mdziko muno zinayenda mwabata ndi mtendere. Bungweli lati onse otenga nawo gawo pa zisankhozi anaonetsa kuti amakonda dziko lino ndipo kunalibe ziwawa. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Zisankho zimene zinachitika mdziko muno akuti zidayenda bwino kwambiri ndipo Amalawi amakhulupirirabe kuponya voti mwabata ndi mtendere. Malingana ndi wachiwiri kwa mkulu amene amayang'anira zisankho pasi pa bungwe la EU Anna Marbraf, ati tsiku lovota kunali bata ndi mtendere poyerekeza ndi nthawi imene anthu amapanga kampeni yomema anthu kuti akawavotere. Iwo anatsindikabe kunena kuti dziko la Malawi anthu akuyenera kuchita ndale zawo mosinthika ndi cholinga chokuti zisankho ziziyenda bwino. Polandira lipotilo wapampando wa bungwe la MEC a Justice Annabel Mtalimanja anathokoza bungwe la EU potengapo gawo pa zisankho zimene zidachitika mdziko muno. Ngati mbali imodzi yothandizira pa ntchito za umoyo mdziko muno, madotolo 16 ochokera mdziko la China akuthandizira pa ntchito za umoyo mu zipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula pamene amathandizira pa chipatala cha Lilangwe boma la Blantyre, mmodzi mwa madotolowa amene akutsogolera gululi wati akuchita izi polimbikitsa umoyo wa anthu. Selina Tambula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Madotolowa akhala akugwira ntchitoyi mdziko muno kwa miyezi 18 ndipo akugwiritsa ntchito ukadaulo wawo komanso luso la makono. Dr. Liu ati izi ndi mbali imodzi yolimbikitsa ubale wabwino pakati pa dziko la China ndi Malawi komanso kupititsa patsogolo umoyo wa anthu mdziko muno. Ndipo a Patricia Mathangi amene ndi namwino wamkulu pa chipatalachi wati anthu ozungulira chipatalachi apindula kwambiri. Bwera kwa madotolo amene wakuthandizira ntchito zapano chifukwa choti pali matenda ena mwina timakanika kuwatha kuwazindikira msanga chifukwa kuti tilibe zipangizo zokwanira. Koma chifukwa cha kubwera kwa iwowa ali ndi zipangizo zawo, aona anthu amenewa athandizanso moyenerera. Ngati pali chithandizo choti akufunika kuti akaonedwe ku chipatala china chachikulu athanso kuwazindikira msanga ndikuwatumiza maklayenti amenewa. Kusiyana ndi mmene timaonera panopo kuti timangowaona pena opanda zipangizo zokwanira, timangowathandiza ndi mmene tamuonera klayenti. Koma iwowa akaona ndi anthu kuti akuzidziwa bwino zimene akuwayeza anthuwa, akhala kuwathandiza bwino ndi mmene aonera. Komanso a Eunice Funsani ochokera mmudzi mwa Masanjala mdera la TA Lundu ati akhutira ndi thandizo limene alandira. Tithandizika ndithu chifukwa zikusiyanira nathu. Chifukwa awawo akuona kuti abweranso ndi mankhwala awo amene mwina akationa kumatiyeza popo tikafotokoza ndithu zikuti mankhwala tipasaoyenerera. Ineyo ndi mmodzi wa support group ya Lilangwe pano amene timathandizira gulu la diabetes, BP, anthu okugwa chani, zinthu zimene zijazo nthawi zambiri tikabwera mwina mankhwala kumakhala palibe, kuti mankhwala kulibe, mwina zoyezera zimene kukhala kuti tilibe. So papa tikuona kuti tithandizika fa zoyezera zokwanira zilipo komanso mankhwala tilandira oyenerera. Madotolowa akuperekanso thandizo ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe komanso Mzuzu Central mu mzinda wa Mzuzu. Pakadali pano ntchito yothandiza amayi apakati kuchira yayimitsidwa pa chipatala chaching'ono cha Lilangwe kutsatira mphepo ya mphamvu yomwe idawononga denga la nyumba yochirira amayi kumapeto a mwezi wa Novemba. Malinga ndi mkulu wa anamwino pa chipatala cha Lilangwe a Patricia Mathangi, kuonongeka kwa dengali makamaka kwapangitsa kuti ntchito yothandiza amayi kubereka iyime kamba kuti nyumbayi tsopano sili bwino. Amathangi anayankhula ndi mtolankhani wathu Mike Mataka.
Ifeyo tikadakonda kuti atatithandizira konsanga kuti chikonzedwe chibuilding chathu cha maternity chino chifukwa ndi chimene chili ngati kuti chimathandizira kwambiri pa chipatala pano tikakhala ndi azimayi athu amimba. Panopa ndiye kuti azimayi athu amimba akabwera tikumatumiza kundika chimene chili ngati chipatala chapafupi kuti akachitire, ndiye kuti zimenezo zimapangisanso kuti azimayi athu azivutika makamaka kunkhani ya mayendedwe chifukwa kuti kuchokenso pano kafika kundika ndi ka distance ibe ndithu, ndiye azimayi ndithu akumavutika. Enanso mwina athokapa chiopsezo choti atha kuchitira kunyumba ifo ena matenda amatha kuyamba usiku, ndiye kuti mzimayi apeze transport yochoka kunyumba usiku kuti apite ku chipatala chakundika ndi ntchito bendithu yaikulu. Ndiye ife chithandizo chachikulu ndi kuti thamangitsirako ntchito yokuti chipatalachi chikonzedwe msanga. Mmodzi wa amayi oyembekezera omwe adafika kuti alandire thandizo pa chipatalachi a Miriam Asamu adati iwo akukhulupirira kuti chipatalachi chikonzedwa mwachangu. Ine nkhawa kwambiri kuposa mwina anthu ena amene abwera siku la lero. Ine ndakupateka kwambiri siku la lero. Asatengereso kuti iyayi mwezi wa mawa nangati paibe ndalama aphe mabajeti ena kuma chipatala achitani achikoze potengera ndi deka mmene ilili chifukwa chani na mikoko ikupita konko lundu ikupita konko. Tosefe tukakumana kuti tukakumana konkucha. Komanso chipatala cha ndeka ndi chaching'ono kwambiri ndimene chonenesa napite ndi chathu chitasiyanisa kwambiri. Chathu chine mabedi ana okhawa kwana 10 pomwe icho chi mabedi atatu zimene khumudwa nazo kwambiri. Kudandaula kwina kuonena za kuti makomo muli mavuto osiyana ndalama. Timadalia kwambiri chipatala chichi. Lero lokha tukuja timajewa kumani koma tayesesa kuti pezeso ndalama yoti tikafike kuti kuchipatala tikabwere step. Ndame meja ni mwene tikanagula ufa kuti tije pa kumani ndani ndi ana. Ndaononga transport kocha obweraso 4,000 mene atani yapita. Ifo kusika sopandikapo. Dziko la Malawi linadzipereka kuchita chilichonse chotheka kuti anthu mdziko muno akulandira thandizo la chipatala mosavuta. Mulipoti lathu lapadera Feston Malekezo akutitengera ku Erunyeni m'boma la Mzimba kumene vuto lotalikira chipatala komanso madzi abwino kukusokoneza kwambiri ntchito za umoyo. Malingana ndi kafukufuku amayi opitirira 7 amachitira pa njira kapena ku nyumba chaka chilichonse. Mayi Madaliso Mbewe yemwe ndi wa zaka 23 anavutika kwambiri mchaka cha 2024 pomwe anatenga pathupi. Ulendo wake sunalophweka, komatu iyeyu anali munthu wokhulupirika kwambiri kupita ku sikelo osajomba tsiku lililonse pomwe aza umoyo amabwera kudera lawo ku Erunyeni ku Mzimba. Iyeyu anauzidwa tsiku limene amayembekezera kuchira pa November 5, 2024 ndipo analokonzekera. Komatu awo anali mwina malembo chabe popeza kuti moyo nthawi zina sugwirizana ndi zolemba pa pepala. Ineyo nthawi imene nanyamuka kupita kusikelo anesi ananiuza kuti pa 5 mukuyenera munyamuke mupite ku chipatala. Ine pa 5 pasanakwani mwezi omwewo iwo anati pa 5 mwezi ukubwerawo. Ine pa 5 pa 17 mwezi omwewo ndikuyenera kubadisa mwanayi. Mawa wake ngakhala anali wotopa komanso wofowoka anauyamba ulendo wa kuchipatala cha Mphelembe. Anatikalipira kuti sizofunika kuti muzibadisa ana pansewo komanso kuno timalipirisa. Nkhani ya Madaliso Mbewe ndi ofananirako ndi ya Hope Nguluwe wa zaka 20 yemwenso naye anali odzipereka kupita kusikelo mwezi uliwonse. Komatu usiku wina anamva ngati achira ngakhale kuti masiku ake oberekera anali asanakwani. Panyongelo ndicharikati mkudwala ndakupanga process kuti katendesike kuti ndozikasanga kuti ngona achidida akapanyumba pene papo pambeti ndautesa na chipatala cha. Atachira iyeyu anapita ku chipatala cha Mphelembe komwe madotolo anamuuza kuti akuyenera apereke chindapusa cha 3,000 kwacha kamba kochitira ku nyumba. Mdera la Erunyeni kumpoto kwa boma la Mzimba mlangizi wina kumeneku akuti amayi pafupifupi 7 amachitira pa njira kapena ku nyumba pachaka kamba kakutalikira kwa chipatala. Mama makazi maya pakati kuchira njira matenda ene oti tikwakosa kupeweka
ndiye kuti anthu kulepera kuti kumayendedwe kafika kuchipatala ndiye matenda kuchuluka. Mchaka cha 2015 anthu akuderali anasangalala pomwe ntchito yomanga chipatala chinayamba. Komatu izi zinangochitika kwa zaka zitatu ndipo ntchito inayima. Mayi Roda Nkandawire yemwe ndi wapampando wa gulu lina la amayi kumeneku limene limathandizira pa nkhani za umoyo ati vutoli silinakhudze amayi kapena ana okha koma ngakhale akuluakulunso. Chipatala icho tikamba kuzenga mwa ife tekha kusonkha ngati ndalama ngati mu mafumu na kulipira biudala kweni chifukwa chakuti kuno ni kukaya ndalama ikuanga ya kusuzga mbwenu tiri kutondekera pa nthowa pasono chipatala icho chili pa window level. Mayi wina Lexina Ngwira ati derali lili ndalangiza za umoyo wokwana asanu ndi mmodzi zimene zingothandauza kuti kufunikira ndithu chipatala. Komabe iye wati nthawi imene kuli ngozi ya zizizi zimawavutanso kuti alumikizane popeza kuti network ya foni ya m'manja kuliraku ndiyovuta. Kukhwasikana na vanyito ya za umoyo tikutondeka kukhwasikana kuti ntchito yende makora chifukwa cha suzo ya network tikuyesa kukwera mviduli so pa chifukwa ichi nchipinjo chikulu chomene kuti ntchito za umoyo zende makora. Poyankhulapo Nkosana Zebedia ati ayesa kugogoda makomo osiyanasiyana koma zinthu zikuwavuta. Tapemphanga kuva ma MPs kweni ndovulike pucha oruna zori kuzapucha nyali yake ngachikwiza kweni yani kwenge chipatala utena usongazi. Dera la Erunyeni linazungulidwa ndi mapiri monga Kalama komanso Zuwe ndi mitsinje ikuluikulu ya Gonera komanso Chesamo imene imati mvula ikagwa imasefukira zimene zimachititsa kuti misewu yopita kuchipatala monga Mpherembe iduke. Kuposera pa mavuto a nkhani ya chipatala madzi kumeneku ndi vutonso. Mchaka cha 2007 kuderako kunabwera ntchito yopupa madzi komanso kupereka magesi amphamvu ya dzuwa imene imafikira mawanja okwana 150 ndipo malo otungira madzi a mipope okwana 12 anamangidwa koma ntchitoyi sinapitirire kamba kazifukwa zina. Apatu zinapangisa kuti anthu aderali akhale kakasi ndipo ambiri mwa iwo akudalira zisime. Mayi Monica Nkoma anati nthawi zina ng'ombe nazo zimamwa madzi pa malo omwewa. Maji mboti kumanga kama madambo sopala vula yafika mbwe kusanga kuti madambo yara ya kuzulanga mbwe madiyara ya kuchepanga kwenso maji ya kuwanga ya chitetezo cha malingana kama dambo mula ukhondo kuwanga kusuzikirapo. Kubwerera pa vuto la chipatala wofalisa nkhani za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba Alavu Mokawaye anati akuzindikira bwino za vutoli koma nkovuta kuti zipatala zikhale paliponse m'bomali. Nthawi zambiri zimakhala zovuta kuti tifikire kuti aliyese ali ndi chipatala mmene zikuyenera kukhalira. Komano kuti anthu athandizike kumene kulibe zipatala ndiye timagwiritsa ntchito ichapa chizungu timati ma mobile service. Poyankhulapo Akumbesi Komire amene ndi mmodzi woyendesa ntchito ku bungwe la Malawi Health Equity Network ati nzodandaulitsa kuti anthu akupitirirabe kuvutika pa nkhani yopeza chithandizo la chipatala. Chofunikira ndithu kuti anthu tigwirane manja amene tili maudindo osiyanasiyana kuti tithe kuwathandizira magulu ngati amene watithe kuthandizira ma communities ngati amene ali ndi vuto lokhuzana ndi kuti apeze chithandizo cha umoyo pafupi. Koma poyankhulapo ku nyumba ya malamulo nduna wa za umoyo Amadaliso Waloyi anati boma ndilozipereka kuonesesa kuti anthu mdziko muno akulandira thandizo la zachipatala mosavuta. Iwo anati posachedwapa akhala akuchita kauniuni kufuna kudziwa madera amene anthu amayenda mitunda italiitali yopyola 7 km kuti akapeze thandizo la mankhwala. Nkhani ya ku Erunyeni ikungwika pa mtetete mphepo zimene zikusokoneza dziko la Malawi kukwaniritsa pangano lake la mfundo zokhazikika makamaka Sustainable Development Goal number 3 yoonesa kuti Amalawi akulandira thandizo la zaumoyo mosavuta. Wa dziko la Ireland Kate Brady walangiza dziko la Malawi kuti litenge nkhanza za m'masamba anchezo ngati vuto lalikulu lomwe likuchititsa kuti amayi ndi atsikana asamatenge nawo gawo muzochitika zosiyanasiyana. A Brady anayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wa ndawala omwe unakonzedwa ndi bungwe la Malawi Irish Consortium ngati gawo limodzi lofalitsira uthenga othetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Clever Mwale walemba ripoti ili.
Brady anati kuthana ndi nkhanza m'masamba a mchezo kukufunika kukhwimitsa ndi kutsatira malamulo komanso kulimbikitsa amuna kutengapo gawo ndipo boma lawo lipitirira kuthandiza dziko la Malawi. Dziko la Ireland lilotsimikizika kutetsa nkhanza kwa amai ndi atsikana pa dziko lonse lapansi makamaka kuno ku Malawi. Achimwemwe Hussein anayimira unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndipo anati ntchito yothana ndi nkhanzazi ikuyenera kupitirira pomwe unduna wawo wakhazikitsa kale njira zofuna kuti abambo azitengapo gawo pothana ndi nkhanzazi. Tili ndi ndondomeko ngati ndondomeko zoona kuti abambo ndi anyamata atengepo mbali pa nkhani zothetsa nkhanza komanso unduna wa gender panopo ukuwunikanso fundo ndondomeko imene imaona zothetsa nkhanza. Ndipo mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Malawi Irish Consortium Anansi Chidzankufa anati pali kuperewera pamomwe anthu am'madera amadziwira za nkhanzazi ndinso komwe angakanena atakumana nazo. Tikuyenerabe kupitiriza kumakhala ndi mapulogalamu osiyanasiyana opanga target anthu osiyanasiyana madera osiyanasiyana mwina kumaboma komanso kumapita ndithu kuma communities communities makakumana ndithu ndi anthu akumudzi aja kuwadziwitsa za nkhanza zosiyanasiyana zimene zimatha kuchitika ndipo kuti anthu ngatakumana ndi nkhanza zimenezizi angathandizike bwanji. Pa ulendo wa ndawalawu panafika magulu osiyanasiyana omwe anati abambo amakumananso ndi nkhanza ndipo sakuyenera kusiyidwa pa nkhondo yolimbana ndi nkhanza za m'masamba a mchezo. Mlangizi wa boma pa zachipembedzo a Timothy Khoviwa walimbikitsa adindo am'madera achipembedzo ndi ena kugwirana manja ndi boma polimbana ndi nkhanza zotengera kuti wina ndi wamwamuna kapena wamkazi makamaka zokhuza anthu aamuna. Akhoviwa adandaula ndi malipoti onena kuti chaka chino chokha anthu 70 pa 100 amene adzimangirira adali aamuna. Iwo amayankhula izi lachitatu pamwambo okhazikitsa bungwe lolimbikitsa malingaliro angwiro ku Ndilande mboma la Blantyre komwe ati makamaka kukufunika kupereka mpata otetezeka kuti abambo nawo adzinena nkhanza zimene akukumana nazo. Daniel Zimba wazandiza mbiri mu ripoti ili. Tibekonde Mental Health Initiative ayikhazikitsa pa December 10 chaka chino pamene dziko lino lamaliza kukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza zotengera kuti munthu ndi mwamuna kapena mkazi komanso pamene maiko akukumbukira ufulu wa anthu. A Timothy Khoviwa atsindika zakufunika kwakuti adindo osiyanasiyana agwirane manja ndi boma pozindikiritsa anthu zakuopsa kwa kuzipha ngati njira yothanirana ndi mavuto komanso ubwino oneneza nkhanza zimene akukumana nazo. Ndinaona kuti ndi chinthu chofunika kunena kuti azibambo tivomere kunena kuti tikufunika thandizo. Andi thandizo limenelo tidzikambirana azibambo tokatoka tizibakonde kupita pakaseri ndi kukambirana. Chifukwa tikamapanda kukambirana tidzingodzifera. Ndipo mtsogoleri wa Tibekonde Mental Health Initiative a Jefferson Miranzi alimbikitsa amuna kumagawana ndi anzawo nkhawa ndi mavuto amene akukumana nawo m'malo modzichotsera moyo. Ndauloka mtundawo ndinaona kunena kuti pali azibambo ochuluka amene sakudusa mu zinthu koma amasowa kuti akhoza kupita kuti dziko la aweruza mwina anthu ena aweruza aona ngati ndi anthu opanda mphamvu mwina zimene akukumana nazozo zimaoneka ngati zopanda pake koma kwa iwowo ndi zinthu. Ndinayambisa bungwe limene la Tibekonde kunena kuti azibambo pamene tikukumana ndi zinthu tisakhale toka tisakhale chete. Kumbali inayi yemwe anayimira mkulu wa polisi ya Ndilande a Rebecca Ndilande ati ndi zodandaulitsa kuti anthu ambiri maka amuna kuderalo saneneza za nkhanza zimene akukumana nazo ngakhale kuti apolisi ali ndi ndondomeko zokhazikika zonenezera nkhanza mwachinsinsi. Azibambo amene akuchita manyazi kwambiri kubwera ku polisi kuzafotokoza za nkhawa zawo amenewo akulakwa chifukwa chonena kuti ngati angasunge nkhawa zawo mopitirira muyeso nkhawa zimene zijazo zimathandizira ubongo wawo kusagwira ntchito moyenerera maganizidwe yawo amakhala osakhala bwino. Maganizidwe yake okhala chifukwa siyabwino akumapezeka kuti azibambo ambiri akumazipha. Malipoti akusonyeza kuti kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino mpaka Septemba anthu 482 ndiwo azimangirira ndipo ambiri mwa anthuwa ndi amuna. Bungwe loona za milingo pa malonda la MBS laononga masikelo osavomerezeka komanso opanda chilolezo omwe analandidwa ndipo atha miyezi itatu popanda eni ake kuzafotokoza zifukwa zomveka bwino. Mkulu wa nthambi yoona za miyezo ku bungwe ili a Stefan Chalimba polankhula ku Lilongwe pomwe amaononga masikelowa ati izi achita pofuna kuteteza ogula ndi ogulitsa katundu kuti makamaka kuzachinyengo zomwe zimachitika pogwiritsa ntchito masikelo osavomerezeka. Iwo akufotokoza zambiri.
vuto logwiritsa ntchito masikelo osavomerezedwa ndi lalikulu ndithu, koma ife ngati Malawi Bureau of Standards ntchito yathu ndi kuyesetsa kuti anthu azigwiritsa ntchito masikelo oyenereka pogula komanso pogulitsa. Ife timapanga ma inspections athu, timayendera misika yosiyanasiyana kuonetsetsa kuti anthu akugwiritsa ntchito masikelo ovomerezeka, komanso timayendera ngakhale amene amagulitsa masikelo kuonetsetsa kuti akugulitsa masikelo amene ali ovomerezeka ndi Malawi Bureau of Standards potengera Metrology Act imene tili nayo mu dziko mwathu muno. Mmodzi wa akuluakulu ku National Bank Wilson Kaira wati kuthandizira pa maphunziro ndi gawo lofunikira kwambiri lakutukula dziko la Malawi. Akaira anena izi pomwe banki inapereka thandizo la ndalama zokwana 20 million kwacha ku sukulu ya primary ya Nankomba ku Blantyre. Miriam Mlaha ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wankuluyu anati ndi masomphenya banki yawo kuthandiza ntchito iliyonse yomwe imathandiza pa chitukuko. Ku National Bank timayang'ana maphunziro ngati nsanamira ya chitukuko cha dziko, ndipo tikamaona kuti masukulu ngati amenewa ophunzira akuvutika, timaganizira kuti kodi tsogolo la dziko likhala motani. Ndi ngati National Bank tinachiona cha nzeru kuti tithandizire kuti ophunzira athu azitha kuphunzira m'malo abwino osamalika, komanso ophunzitsa azikhala ndi chidwi chophunzitsa anthu amene ali pamalo ooneka bwino komanso. Zoperekazo zikuphatikizapo madesiki 70 ndi zina zolembera. Mtsogoleri wa sukuluyi Maxwell Phiri ayamika ntchitoyi kufotokoza kuti sukuluyo inalibe zinthu zoterezi zomwe zinkasokoneza kwambiri maphunziro komanso kuchuluka kwa ophunzira opambana. Chitukuko chimene chikuthandizira ana kuchita bwino mu classes chifukwa chakuti ana ambiri mwina amabwerera pambuyo mbali maphunziro awo kumajomba ndi zina zote, komano tena mabwera madeski onje zithandizira kwambiri kuti ana athu asajombe komanso azilimbikira sukulu, komanso kumapeto kwa maphunziro athu ana azikhoza azipita masiku a sukulu. Posindika mawu a mtsogoleri wa sukuluyo, mmodzi mwa ophunzira Efrida Mankhwala anati madesiki wathandiza ophunzira achikazi kupewa mavuto omwe anali nawo poyamba pokhala pansi ndi kuyimirira pa nthawi ya maphunziro. Ndi akakhala kuti anthu akupanga period akamazuka pansi ngati pa floor paja amatha kukhala kuti zimene zija zamata pansi ndi zimatha kukhala kuti zochititsa manyazi. Ndi madeski wa athandiza kuti tizikhala pabwinobwino tisamavutika. Masomphenya ozoperekazo ndi kusintha maphunziro ngakhale kuti chiwerengero cha ana opita ku masukulu apamwamba chikule. Nkhani zathu ndi zomwezi.